тұсау кесер. Келісім шарт мәні неке және отбасы туралы кодекстің 39-шы бабына сәйкес. Ерлі зайыптылардың некедегі құқықтары мен міндеттерін айқындау болып табылады. Негізгі бап, айрықша шарттар. Тараптардың бір-біріне ғашық болуға, сезімін білдіруге құқылары жоқ. Келісім шарт күшіне енген сәттен бастап, оның құпиялығы аса қатаң түрде сақталуы тиіс. 9-шы қыркүйектен бастап. Сен қасымда болмасаң, телехикаясы.